Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hmo no kuv yuav los muab ib zaj dab neeg uas yog txaus ntshai kawg nkaus tuaj rau ib tug phooj ywg coj tuaj piav los yog tham rau peb tau mloog koom kev lom zem nyob rau saum huab cua no. Mas zaj dab neeg no mas hais txog uas Xaiv Kaub nws txiv na kuj yog tau tuag ua dab los muab lawv hem los yog thaum lawv mus pw rau tom teb, nws kuj yog los ua tej yam txaus ntshai rau lawv thiab kuj yog los muab uas lawv ib tug me nyuam tom noj lawm no mas kuj yog ib qho uas txaus ntshai kawg nkaus nyob rau lub caij nyoog ntawd. Mas tus phooj ywg no kuj hais tias zaj no mas kuj yog ntev ntev los lawm mas lawv kuj hais tias nws yog ib zaj dab neeg lawm thiab xwb, tiam sis nyob rau yav ntuj qub qab puag thaum ub ntawd nws yeej muaj tseeb, mas yog ib qho uas txaus ntshai thiab txias siab kawg nkaus. Vim hais tias Xaiv Kaub nws tsis hlub nws txiv na, ces nws txiv thiaj tau tuag rau puag tom teb mas lawv kuj yog tau pais pw rau tom teb kuj yog ib qho uas txaus ntshai kawg nkaus. Vim tias peb cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg nyob rau yav ntuj thaum ub mas peb cov Hmoob los yog cov uas tseem nyob rau yav ntuj qub qab thaud mas lawv yeej nyiam mus pw liaj pw teb los yog nyiam mus ua rau tej xa nas nyob rau puag tom tej teb. Mas lawv mus pw rau tom tej tod mas lawv kuj yug qaib yug npua mas cia li mus nyob rau tod lawm. Ces nyob nyob ces yog tias tib neeg coob coob ces pheej tuaj nyob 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 ces cia li ua zos los kuj muaj thiab. Vim tias nyob rau yav ntuj thaud mas tib neeg tsawg tsawg xwb vim tias muaj dab tsov thiab muaj dab ntxoog coob coob ces thaum ntawd peb Hmoob tsis tau luag li na. Vim tias peb Hmoob mas keeb kwm thaum ub mas lawv yeej tias los rau sab Suav teb los thiab, nws kuj los rau sab Nyab Laj los no na, lawv kuj muaj cov keeb kwm zoo li no thiab. Mas lub sij hawm ntawd Xaiv Kaub yeej hnub nyoog li uas 30 tawm xyoo lawm, ces Xaiv Kaub txiv laus laus lawm na, mas Xaiv Kaub yeej muaj poj niam thiab yeej muaj uas peb tug me nyuam lawm. Ces thaum ntawd Xaiv Kaub niam nws kuj tau tso lawv tseg thaum me me ces nws kuj nrog nws txiv nyob, tab sis mas Xaiv Kaub txiv mas hu ua Ntsuab Toog no mas nws phem phem tas zog na. Phem phem tas zog ces zoo nkaus cov laus cia li lawv hais ua laus lawm ces nws yeej kuv kem thiab na yom, cov laus ces nws yeej cem tau thiab. Tiam sis Xaiv Kaub txiv mas phem phem ces muab me nyuam zov rau nws zov es mus ua teb los txog mas tsis muab hmov rau me nyuam noj li. Ces cem cov me nyuam yeej muab me nyuam ntsoos tshaib thiab me nyuam quaj ces yeej muab me nyuam coj mus pav rau ntawm tej ncej los yog coj mus khi rau ntawm tej cia xwb ces nkawd los txog ces nkawd hais nws ces nws kuj cia li npau npau thiab na. Ces ua thiab ua ces nyob rau lub zos hauv mas nws kuj tsis coob pes tsawg thiab, muaj li 17 18 yig nyob rau hauv ces mus ua teb los txog ces lawv zej zog yeej hais zom zaws hais tias, Ub, Xaiv Kaub, neb mus teb tiag uas neb niag me nyuam ces neb txiv muab khi khi rau nram uas tsob nyuag ntoo nrad tsis tau mov noj ntshe yuav tuag tshaib lawm. Ces Xaiv Kaub los muab Xaiv Kaub txiv cem lauj, cem ces Xaiv Kaub txiv kuj yws yws Xaiv Kaub tag ces kuj tsis niam thab hais ib nyuag lo thiab. Ces nyob pheej nyob ces zoo nkaus cia nyob tsis haum ces cia li niag nyab los ces tsis sib haum na. Tsis sib haum ces zoo nkaus cia li sib sib ceg lauj, sib ceg ces uas leej txiv mas nws yeej ua phem phem thiab ua tej yam uas ua tsis tau rau cov me nyuam xwb na ces ob nyuag ntawd cia li hais rau nws txiv tias, Ub, txiv lauj, yog tias koj pheej ua li ko xwb no ces ntshe koj nyob koj lub tsev no wb yuav tau tawm mus nyob rau lwm lub lawm. Yog tias koj tshaib los yog koj xav noj no ces koj mam tuaj noj tom wb xwb, ho yog tias tsis li ntawd no ces koj nyob koj tom no wb yuav mus nyob, wb yuav tawm tsev rau qhov tias nyob los nyuaj nyuaj me nyuam coob coob thiab ces nws tsis sib haum ces cia wb tawm tsev. Ces nws txiv mas thaum ntawd yeej hnub nyoog li uas 60 tawm xyoo lawm na, li 60 xyoo lawm. Ces nws kuj hais rau Xaiv Kaub tias, Ab tub, kuv tsuas yog yug tau koj tib leeg xwb, yog tias koj tseem tawm tsev thiab kuv yuav ua li cas? Txawm hais rau Xaiv Kaub ces Xaiv Kaub kuj hais ob peb zaug ces nws kuj tsis kam thiab na, ces Xaiv Kaub kuj cia li kav liam thiab. Ces txawm muaj ib zaug ces uas Xaiv Kaub nkawd txawm mus lawm ces nkawd txia tau ib tug me nyuam ntxhais me me hnub nyoog li uas 5 xyoos nrog rau Xaiv Kaub txiv nyob rau hauv tsev. Ces Xaiv Kaub nkawd mus ua teb lawm ces kuj muab nws ob niag me nyuam ntawd coj mus pab rau nram niag ncej ces muab nplawm tag ces coj mus khi rau nrad ces yav ntuj los nag hlob hlob ces nws tsis niam thab mus coj los thiab ces tseem pw hauv yeeb lawm. Ces nws pw hauv yeeb lawm ces cia li tsaug zog na, cov laus nyob rau yav ntuj thaum ub ces hauv yeeb ces hauv yeeb tsau ces cia li tsaug zog ces nws tsis nco qab txog niag me nyuam nrad lawm. Vim tias nws yeej tsis xav kom ua li ntawd rau niag me nyuam ntawd tiam sis mas nws tsis nco qab ces nws muab khi ua quaj taug ces nws muab khi rau nram qab tsib taug ces ntuj los nag ces nws cia li los haus yeeb ces cov laus nws haus yeeb ces nws cia li tsis nco qab lawm na ces nws cia li tsaug zog lawm ces ntuj los nag loj loj ces los los ces no no niag me nyuam lawm vim tias nyob rau yav ntuj thaud ces yeej tsis muaj tej khaub ncaws hnav li, tej niag me nyuam me me ntawd los yeej hlib qab xwb na. yeej liab qab xwb ces ntuj los nag rau ces tsaus tsaus nag rau ces niag me nyuam cia li no no ces tsaus ntuj ces nkawd mam los txog ces ua cas qhov rooj kaw nti, ua cas tsis hnov niag me nyuam li lawm. Ces mus xauj hauv los tsis pom, ua cas tsis pom ces nkawd thiaj mus tsa tsa ces thaum ntawd ces uas Xaiv Kaub txiv mam li sawv los qheb qhov rooj ces nkawd mam mloog tias ob niag yog me ntxhais rau twg lawm. Ces uas Xaiv Kaub txiv mam nco dheev tias muab khi rau nram uas qab tsib taug nrad lawm no ces nkawd mus txog ces Xaiv Kaub niag me nyuam twb tsis tau tuag tiam sis mas yeej ua nruj nriaj ho no dhau li na, no dhau li ces ua nruj nriaj xwb ces Xaiv Kaub nkawd muab leej txiv cem cem ces ua cas leej txiv tsis nyob twj ywm thiab, leej txiv tseem ua nrog Xaiv Kaub sib ceg ces Xaiv Kaub nkawd yuav sib ntaus ces lawv zog kuj tuaj hais ces Xaiv Kaub txiv ces foom ub foom no foom li foom liam rau Xaiv Kaub li lauj, foom foom ces Xaiv Kaub tu siab ces Xaiv Kaub cia li hais rau poj niam ces nkawd cia li tawm tsev. Nkawd cia li ua tau ib nyuag tsev me me nyob rau sab nrad nyob ces leej txiv nyob pem no ces leej txiv mas tab zog quaj ho tab zog tsoo vaj tsoo tsev lauj, ho muab tej tog tej mas nplawm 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 piam tag li ces nyob nyob ces txawm muaj ib zaug ces leej txiv yeej hais tias leej txiv tuag mas leej txiv yuav ua dab los hem xwb ntag, leej txiv yeej tsis zoo siab li no. Ces yog li no ces thiaj li ua rau Xaiv Kaub lawv yeej ntshai thiab tiam sis mas Xaiv Kaub hais tias nyuag phem phem thiab nyuag laus nyuag phem lawm ces kav liam nyab tias yuav tsis muaj npaum li nws hais thiab. Ces nyob nyob tau ob peb hnub tom qab ntawd ces Xaiv Kaub txiv cia li mob mob ces Xaiv Kaub txiv cia li tsis taus li na, tsis taus li ces lawv mam li tuaj hais Xaiv Kaub tias, Xaiv Kaub, koj tsis mus saib koj txiv, koj txiv mob mob li lawm. Ces Xaiv Kaub mam li mus ces mus txog lawm ces Xaiv Kaub txiv ces twb qhov muag twb ntseg tag lawm tiam sis mas nws yeej txawm hais lus duj do duj do na, nws hais tias nws tuag mas nws yuav los hem Xaiv Kaub xwb ntag, yuav los coj Xaiv Kaub cov me nyuam. Nws pheej hais li no ces yeej hais yws dawv do qhov muag ntseg tag li ntawd ces tsis tau luag li lauj. Ces nyob mus ntawd ib chim ces nws cia li tau tso ntiaj teb tseg los nws cia tuag lawm. Ces yog tuag lawm ces mus ntawd ces lawv ntshai lauj, tsis pom qab ua cas ces lawv muab nws tha ib hmo tag kis pom kev. Ces lawv tua ob peb nyuag tug npua me ntsis rau xwb ces lawv txawm hais tias yog li ntawd ces coj mus faus no na. Ces Xaiv Kaub txawm hais tias yog tias yuav coj mus faus no ces kom coj mus zais rau puag tim lawv ntug teb puag tid. Ces lawv thiaj li sawv daws muab phaj coj mus faus rau pem ntug teb, lawv ua ib daim teb xa nas mas lawv yeej coob coob ob peb leeg nyob thiab na. Lawv lub xa nas ntawd mas Xaiv Kaub lawv thiab mus rau lawv ob peb yim Hmoob Hawj mas lawv yeej sawv daws nyob li peb plaub yig nyob rau ntawd nyob ua kiag ib lub zoo li ib lub me nyuam zos nyob rau ntawd lawm thiab. Ces coj mus faus rau puag pem lawv lub luag teb, daim teb mas lawv dav dav no rau puag pem kwj ha ces lawv ua ib co yeeb rau pem thiab ces lawv coj mus faus rau pem lawm. Ces lawv yeej xav tias tej zaum ntshe nws yuav tsis ua npaum li nws hais no na, ces lawv coj mus faus rau puag pem cia lawm. Cia li tej laus hais uas puv tsug kiag 13 hnub ntawd xwb ces thaum ntawd ces Xaiv Kaub lawv yeej mus nyob rau tom teb ntau lawm xwb vim tias lawv tej qub tej loo los yeej tseem tsis tau hlais kiag li ho tej qaib tej hmuas coob coob ces lawv yeej sawv daws mus nyob teb li, yeej tsis tshua los rau tom zos loj li thiab na. Ces Xaiv Kaub mas Xaiv Kaub lub tsev mas lawv ua txuas kiag rau lawv ib yim Hmoob Hawj mas lawv sawv daws nyob ua kiag muab hais los ces yeej yog kiag ua ib tsev xwb no na. Lawv tsuas yog kem ib nyuag qho chaw pw xwb ho ua noj ua haus ces kuv yeej ua sab tom no koj yeej ua sab tod yeej sib ntsia ntsoov xwb ho pw ces tsuas yog kem ua ib nyuag daim nruab ces lawv pw sab tod ho Xaiv Kaub yeej pw sab tom no xwb no na. Ces thaum ntawd ces lawv pw kiag noj mov tag nrho xwb ces lawv txawm pw lawm. Lawv pw kiag ib nyuag pliag ntev tsawv xwb ces ua cas txawm hnov uas taug kev tij tij tauj tauj puag tom kwj ha los. Ces txawm los txog rau nram qhov rooj ces txawm hu ib suab Xaiv Kaub lub npe tias Xaiv Kaub, txawm hu ib lub suab no ces Xaiv Kaub mloog ces yeej thooj zoo li Xaiv Kaub txiv ntag na ces yog yeej ua cas leej twg lam tuaj hu ces tsis qheb qhov rooj li ces nyob twj ywm ces cia li ntsiag li lawm. Ntsiag lawm ces ib nyuag chim yeej yog kav li hais tias 12 moos ib tag hmo lawm ntag lauj thaum ntawd. Ces ua cas nws cia li muab nws cov plaub coj los tshiav lawm nws pheej los ua daj pheej los ntsuas nws lub tsev no pheej hnov zoo nkaus nws suav ib ob peb tiam sis nws kuj tsis yog suav thiab na, hais lus zoo nkaus yeej tsis tshua tau taub li. Yeej ua ib ob peb ho yeej ua daj rau lub tsev ces yeej ua pa hlwv hlob hlwv hlob sab nraud ces hu tsis tau luag lauj. Ces ib niam txiv uas nyob rau sab tod los nkawd yeej hnov li thiab na. Nkawd yeej hnov li ces nkawd yeej tsis tau luag li thiab ces yeej ua kig kig kuag kuag no ib hmo thaum yuav kaj ntug ces ua cas txawm cev pa los tshaum Xaiv Kaub, tshaum tshaum Xaiv Kaub ces Xaiv Kaub ntshai lauj ces lawv cov niam txiv tub cia li txav los pw rau nram ko taw txaj lawm. Ces tshaum tshaum Xaiv Kaub tag ces ho mus tshaum uas Ib niam txiv ntawd mas nkawd muaj ib tug tub xwb na, ces txawm mus txhaum ob nyuag sab tod, ces mus tsaus tsaus nkawd ces nkawd ntshai ces nkawd txawm txav lawm pem sab tom no lawm. Ces li ntawd ces ua tsaus tsaus tsis cuag ces nws txawm tso nyaum ua peb suab tag ces txawm cia li ntsiag lawm. Ces tag kis ces pom kev ces sawv los txog ces tham zom zaws. Ub, nag hmo mas xyov tias dab tsi los hem lawv mas txaus ntshai kawg nkaus li lauj, xyov yog dab tsi li. Vim hais tias nyob rau lawv daim teb ntawd mas lawv yeej tsis tau pom dua tej xwm txheej ntawd tshwm sim ib zaug li na, lawv nyob rau plaub tsib xyoos ntawd mas yeej tsis hnov tshwm sim tej yam ntawd, tiam sis ua cas hmo ntawd los tshwm sim tej yam txawv txawv li ntawd ces lawv kuj tsis thab xav txog tias ntshe yog Xaiv Kaub txiv lub ntxa qheb lawm, yog Xaiv Kaub txiv sawv lawm yog ua cas. Ces nyob nyob ces nws yawg uas hu ua Ntxoov Zeb no ces nws txawm uas nqa cov nyuag txuas ces yawg txawm taug kwj ha no rau pem uas cov teb yeeb ces txawm mus luaj teb yeeb no na. Yawg txawm mus luaj teb yeeb ces mus txog rau pem teb yeeb no mus luaj luaj ces nyob ntawd saib pem no ua cas pom ob daim txiag tsa. Ces yawg cia li dhia rov qab los txog nram tsev no ces cia li hais rau Xaiv Kaub tias, Ub, tub Xaiv Kaub, koj sim mus saib seb ua cas koj txiv lub ntxa cia li qheb lawm los yog ua cas, tsov los khawb los yog ua cas na. Ces lawv thiaj sawv daws mus xauj saib ces ub, ua cas qheb pawm hwv tib neeg hauv lawm. Ces lawv thiaj tias, Ub, ntshe tsis yog tus no mas tsis yog tsov khawb, tus no ntshe nws sawv lawm no ces lawv haj yam ntshai lauj, lawv haj yam ntshai ces ua ua ces los txog nram zos no ces lawv cia li tham zom zaws li ntawd ces tsis muaj leej twg kam mus pw teb li na. Ces Xaiv Kaub los Xaiv Kaub yeej ntshai thiab ces Xaiv Kaub cia li tsis mus pw lawm, lawv cia li rov qab muab tej qaib tej hmuas ntawd coj los tsev tag, lawv cia li los tsev tas lawm. Ces twb yog tau ntev loo los lawm na, yeej yog li ob xyoos lawm. Ces lawv thaj teb ntawd yeej tsis ua li lawm, tau los ob xyoos ces txawm muaj ob niam txiv hluas tsawv li hnub nyoog li uas 20 tawm xyoo ntawd no na, nyuam qhuav sib yuav tau ces nyuam qhuav muaj uas ib tug me ntxhais hnub nyoog li plaub tsib xyoos ntawd thiab, rau qhov tias nyob rau yav ntuj thaum ub mas tej hluas ces lawv sib yuav ntxov ntxov na, 13 14 xyoos xwb ces lawv yeej sib yuav lawm nyob rau yav ntuj thaud. Ces nkawd muaj ib tug me nyuam li plaub tsib xyoos ntawd ces nkawd txawm mus ua rau ib daim teb yeeb, ces nkawd pheej tsis thawj ces nkawd pheej mus luaj daim teb yeeb ntawd rov qab los vim hais tias thaj chaw ntawd mas nws muaj uas yeeb muaj muaj txab na, mus ua lwm qhov mas yeej tsis muaj npaum li qhov chaw ntawd ces lawv pheej nyiam mus ua teb yeeb qhov ntawd thiab. Ces lawv yeej hais nkawd thiab tiam sis mas nkaus qub lawm ces lawv tias tsis ua cas thiab, nkawd kuj mus pw pw zaum puav tsis ua cas. Ces nkawd pheej mus pw thiab zaum puav nkawd kuj mus hlais rov qab los xwb vim tias kuj tsis deb pes tsawg thiab, nws pais ko taw ces yeej kheev lam li ob nyuag xuab moos kev xwb na. Vim tias nyob rau yav ntuj thaud ces ob xuab moos kev ces yeej tsis deb li, vim tias cov laus pais ko taw mas yeej pais lawm tsheej hnub xwb. Tej laus niaj hnub tias pais ib hnub ob tog tsaus no ces yog pais yeej tsheej hnub tsheej hmo li na, tiam sis mas qhov chaw ntawd ces kuj pais ze thiab xwb ces tej zaum nkawd kuj rov qab los tej zaum kuj mus pw. Ces yog li ntawd ces txawm muaj ib hmo ces uas ob yawg hluas no nkawd txawm mus pw rau tom teb na, nkawd coj nkawd me nyuam thiab ces nkawd txawm mus pw rau tom teb ces nkawd txawm mus hlais cov yeeb ntawd kaj ntug ces nkawd txawm mus hlais txog tav su ces nkawd txawm los sau yeeb ces nkawd txawm los sau tag ces uas yawg txawm los tham tham rau uas yawg poj niam hais tias, Ab, koj niam yom, hmo no ntshe wb yuav pw los wb yuav rov qab ne. No ces uas nws niag txiv niag poj niam ntawd nws txawm teb rau uas yawg Tsab Pov ntawd hais tias, Ab, yog hais tias wb mus pw tom tsev lawm no ces ntshe tag kis ntshe wb ceeb ceeb laj sawv tuaj ces kav liam cia wb pw ntawm no ib hmo tso es tag kis wb rov qab muab qhov pem kheej hlais me ntsis tso es wb mam li mus tsev vim tias twb txog tsiab peb caug lawm thiab. Li ntawd yawg Tsab Pov nkawd thiaj li tau nyob hmo ntawd na, nkawd thiaj nyob hmo ntawd ces nkawd ua mov noj tsuag tsuag tag nrho ces leej txiv txawm hais rau leej niam tias, Ab, koj niam koj nyob na, koj nyob es kuv mus nqa dej rau tom kwj ha rau, kuv mus nqa dej kwj ha los phwb cia tag kis wb thiaj tau haus. Ces yawg tus poj niam thiaj nyob nrog rau niag me ntxhais hauv nkawd nyob rau hauv tsev ces uas Tsab Pov nws thiaj li tau nqa niag raj dej ces ncaj qha rau tom kwj ha yawg thiaj mus cia dej. Nkawd tab tom mus cia cia dej ces nkawd cia cia dej tau ib raj dej ces yawg tab tom kwv los tod los. Yawg kwv kwv tod los thaum ntawd ces yeej yuav luag tsaus ntuj lawm thiab mas tsis tau tsaus ntuj na yom, ces nkawd txoj kev ntawd mas nws ua ib qho tsag mas saib nrad fab fab cas na. Ces los los txog pem ces ua cas cev hlo fab tes nrad tuaj plaub na, tho nkaus yawg ko taw ces txias zias yawg ko taw ces yawg xav tias hnab kauv yawg ko taw li ua cas yawg tig loo saib ces tib fab tes tuaj plaub hauv yeej cev loo cas ntho nkaus yawg ko taw no ces yawg qw ib suab ces yawg rho lub raj dej ntawd nplaum ob teg rau yawg tso plhuav lawm. Ces yawg dhia ib sab pem no ces uas yawg poj niam thiaj tias, Koj txiv, yog ua cas? Yawg Tsab Pov kuj tsis qhia thiab, qhia cas ib pliag ho ntshai thiab ces Tsab Pov tias kuj tsis ua li cas thiab, tsis ua li cas thiab ces kom rov qab los rau tom tsev no. Ces thaum ntawd tsaus ntuj nws qhov muag thiab puas yog, tsaus ntuj nws qhov muag thiab ces yuav los tsev kuj tsis pom qab ua cas thiab ces tawm txiav tsau rau es phua tsau rau nkawd mam los tsev no na. Ces nws poj niam yeej mloog tias koj txiv yog ua li cas no, nkaum ua rau koj ntshai los yog ua cas, peb twb tsaus ntuj lawm ua cas ho tsis pw ho taws tsau mus tsev thiab yog ua cas mas. Ces uas leej txiv nws kuj cia li tsis thab hais lus li ces tias tsis ua cas thiab koj niam, nws nkaum mob kuv plab, tsis xav pw tom teb no cia wb mus pw tom tsev es wb taws tsau mus tsev no na. Ces tab tom txiav tau cov niag xyoob qhuav coj los txog tsev ces yeej muab qhov rooj pav zoo thiab yeej ntshai thiab ces tab tom uas phua tsau, tab tom phua phua tsau ces phua phua tsau ces ua cas txawm hnov taug kev rwj rhuaj rwj tauj rwj tauj puag tod los tiag lauj. Ces mloog mloog ces ua cas los tod los ces leej niam txawm tias koj txiv, ua cas leej twg ho los tod los thiab yog ua cas ne, yog leej twg? Ces Tsab Pov nws tsis pom qab ua cas lawm, yuav qhia poj niam tsam ib pliag poj niam ho ntshai thiab, tsis qhia kuj tsis pom qab ua cas thiab ces nws cia li hais rau Tsab Pov poj niam tias koj niam na, tus tod mas ntshe tsis yog neeg lawm, tus tod ntshe yog dab lawm. Mam li cas los kav tsij ntxias me ntxhais pw kom zoo zoo na, es cia seb ib nyuag pliag seb ho zoo li cas tso. Ces nkawd yeej nqa rab riam thiab, nkawd yeej nqa rab riam thiab ces nyob ces ua cas txawm los ces txawm los luag hib hib hom hom hib hom hom no sab pem tuaj ces luag tag ces txawm los muab nws fab tes coj los ua daj rau lub tsev ces txhuam lub tsev no kig kig kuag kuag lauj, ho yeej tsw hiav lawg xwb ces tsis tau luag lauj, poj niam ces yeej ntsej muag ces quaj tag li xwb lauj, tsis pom qab ua cas ces muab niag me ntxhais ntawd ntxias pw tsaug zog lawm. Ces thaum ntawd ces tsis pom qab ua cas li ces pheej los hu los ntsaj los hnyiav taug txoj kev ntawd ho rau nkaus pheej los hu kwv txhiaj hais kwv txhiaj tej no ces ua ua ces nkawd ntshai heev lauj, tsis pom qab ua cas li ces ntshai dhau ces ob niag cia li sawv mus sib khawm ces ob niag me ntxhais ob niag cia muab pw rau ntawm taw txaj ces nkawd cia li sib khawm nyob rau pem ces ob niag cia muab ob niag lub taub hau coj los khooj twj ywm ces los rau sab nraud los ces yeej los luag ho yeej los ua tej yam txaus ntshai rau nkawd ho zoo nkaus yoov mas ib ya vij voog sab nraud xwb na. Ces ua li ntawd ces ua rau nkawd tsis tau luag li lauj, ces nkawd pheej khooj pheej khooj ntawd ces khooj khooj ces nkawd cia li tsaug zog lawm. Nkawd khooj khooj ces lig pheej ua li ntawd ces ua ua ib chim ces ntsiag lawm ces nkawd xav tias mus lawm ces nkawd cia li tsaug zog lawm. Nkawd khooj khooj ces cia li tsaug zog, nkawd niag me ntxhais ces nkawd yeej muab tso kiag rau nkawd ib sab ntawd na, ces nkawd tsaug zog lawm ces ntshe uas Xaiv Kaub niag nws txiv ntawd ntshe nws qheb tau qhov rooj los yog ua cas na. Ces nkawd muab qhov rooj pav lawm tiam sis mas ho qheb tau lub qhov rooj los ces los txog hauv tsev ces twb muab ob niag me nyuam ntawd tom noj twb muab nqa mus rau nraum zoov nkawd twb tsis hnov na. Nkawd twb tsis hnov ces nkawd pw pw ib chim qaib qus qua zom zaws ces nkawd mam li pom kev dawb vog nkawd mam sawv los xuas, ua cas me ntxhais pawv lauj, saib nkawd tus me ntxhais pawv lawm ces nkawd mam li quaj mam li nrhiav lauj, mam li nrhiav ces nrhiav qhov twg tsis pom ua li cas tsis pom, nkawd tawm nraum zoov ces pom ntshav liab qab vog no rau tom kwj ha lawm xwb ces tsis pom qab ua cas tsis tau luag mus ces dhia mus tom zos lauj, mus tom zos rau es mus hu cov tom zos saib yuav ua li cas tso. Ces nkawd mam li dhia los txog tom zos ces hu rau cov los hais tias xyov li lauj, nag hmo yog tsov tom los yog ua cas pawv nkawd tus me ntxhais lawm ces yog li ntawd ces lawv thiaj li sawv daws coj dev thiab sawv daws nqa phom ces sawv daws dhia tuaj. Lawv mam dhia tuaj txog rau ces mus saib ces ub, tus no lawv ntsia ntsia ces lawv tias ub, yog nag hmo es tshwm sim li cas. Ces Tsab Pov mam li tham txhua yam li ntawd tshwm sim rau nkawd tag ces lawv tias ub, tus no tsis yog tsov tom lauj, ntshe tsis yog tsov tom ces lawv saib raws cov niag taw ces yeej yog niag taw tib neeg ntag ces lawv ub, mam li taug seb ua cas ces dev mus ces dev yeej ntshai li ntshai xwb na, dev ces pos tw hniab xwb ces lawv taug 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 mus txog pem ces tsis muaj ntshav li lawm cia li pawv li ntawd nrhiav tsis pom li lawm. Ces lawv nrhiav nrhiav tsis pom li ces lawv rov qab los rau taug kwj ha pem los txog nram no ces lawv pom ob peb cov pob txha pub poob rau ntawm cov niag pob zeb, ces nrhiav tsis tau ces lawv ntshai li ntshai xwb na thaum ntawd na. Thaum ntawd ces ntshai ces cia li tsis kam mus yos qhov twg li ces cia li rov qab dev los dev ntshai thiab ces sawv daws cia li rov qab los tsev tas ces lawv cia li hais tias thaj chaw no txhob mus li na, tsis tim mus li lawm. Ces lawv ntshai lawv cia li tsis mus qhov chaw ntawd ces lawv nyob tau li ob peb xyoos tom qab ntawd ces uas muaj tsov rog Fab Kis tuaj ces zoo nkaus lawv sib tua ces lawv cia li khiav lawv lub zos ntawd lawm ces lawv tsis paub hais tias niag uas ntawd xyov tias nws yuav dua twg li lawm no na, xyov tias yog raug uas cov Fab Kis muab tua tuag los xyov tias yog lawv tua npoos no ces ntshe raug tuag los yog ua cas ces lawv cia li khiav lub zos ntawd lawm no na. Ces zaj no nws kuj los xaus los yog tag li no xwb es kuj ua tsaug los ntau rau peb cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg sawv daws.